Salut, je vais vous présenter mon nouveau vélo. Je roule désormais pour 84 et Profile. Je suis parti sur le cadre All Park en 21, c'est une géométrie basique que j'aime beaucoup. J'ai une fourche 84, puis un guidon 84 en 8.8, parce que je suis assez grand et j'aime bien avoir une position assez haute. Donc c'est pour ça que j'ai choisi la Potence Profile Top Load en 48. Au niveau des roues, j'ai monté des moyeux mini SS, c'est mes préférés chez Profile, c'est une pièce de qualité. Pour les autres pièces, j'ai un combo, celle Colony, puis un pédalier Kink en 22, avec des pédales Gusset. Et puis pour finir, point important, les pneus, fournis par Cycle Tires. J'ai mis un gros pneu de Burt à l'avant, le Mach 2, et un pneu de parc à l'arrière, le Mach 1.5. Voilà, c'est ma paire préférée, ça fait aussi très longtemps que je joue avec.